txawm kom ab laus nqa mus rau ab laus poj niam noj. Ces ab laus mus txog ces ub tsis tau luag txav ze ab laus poj niam lauj, ntshai ntshai lauj, nyob puag tim qhov rooj no maj mam cev rau puag nram qab cub. Niag poj niam ncav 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 tsis tau, ab laus yeej ncav tsis cuag li ntag, muab tso rau hauv av maj mam xuas pas thawb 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 mus xwb. Ab laus poj niam tias nqa los kom ze kuv zog mas kuv twb tsis muaj zog txav los txais tau li ne, muab tso hauv av los yeej tsis huv os. Los ab laus tsis quav ntsej, muab tso hauv av muab pas maj mam thawb mus xwb. Ab laus txiv hauv lub niag yeeb thooj dub rhej los pom, ab laus txiv tias ab laus, ua cas koj tsis nqa mov rau nyab noj, koj muab tso hauv ko xuas pas thawb tas zog mus, yog ua cas na, nqa mov rau nyab noj nyab saib plab tag kis tau noj mov na. Ab laus hais rau ab laus txiv hais tias txiv, nyab hais tias cov neeg muaj plaub qhov muag yug me nyuam txhob mus txav ti tsam nws tom tes, seb hnub ib kuv mus kov tus maum aub me nyuam, maum aub tos kuv tes, nyab hais tias kom muaj plaub qhov muag no ces txhob nqa mov mus rau ti tsam tom tes no tsam nyab tom kuv. Leej txiv npau taws tas, tseeb niag tub ruam no ua li no tsam ib ntsis plaub ntug tom neej tsa tuaj thiab yuav daws li cas, txawm kiag yeeb thooj tib tawg txua ua nws kua dej kua, yeeb thooj mas tawg txaws txua saum ab laus tiaj hau, ab laus ntog khwb ntxig ntawd ntawd av xoom xoom ntawd. Npau taws los tsov tom dev no ces mus ruam tag npaum li luag hais tej tsiaj xwb es yuav coj los ua rau neeg li ntawd, ua ntswg neeg saib tsis taus neeg lawm. Xa ab laus xaus av mos mos ntawd ib chim rau ab laus mam xeev rov qab los mus meej pem. Kuv niag poj niam mas xav laus Thaib xwb mas es xav lab liau tsis muaj xav lab liau phim kas xwm phim kas xam txhua leej txhua tus mas nws tsis paub hais es xav es qhuai dab tsi los tsis paub li lauj. Xav laus Thaib xwb mas taw tes nkawd nkuav rau kuv, kuv txawm hais tias txhob hais li koj rau kuv mas. Koj tsis txaj muag lawm ua cas kuv cov phooj ywg no na hnub no lawv tuaj ua kev zoo siab rau wb na. Wb haus cawv khi tes nyob rau hnub no lawv leej twg los zoo siab tag ib leeg nqa ib las npias tuaj pub wb na, koj xav tias tau dawb dawb yooj yooj yim no los? Es tej zaum lawv kuj tham pem los zem xauv npog lawv tham lawv xwb na, kuv twb tsis tau tham na es cas yuav mus khib koj tag npaum li ko. No ces nws txawm siv taw tes kiag rau kuv pab phooj ywg lawm ntag lauj. Es phaj liau, es phaj xav, nej cov niag ntsej muag ntawm ko yog tuaj nrog kuv tus txiv haus cawv li no xwb nej tsis txhob tuaj tuaj lawm na. Nej puas paub hais tias nej tuaj txwv kom kuv tus txiv rov qab mus tham hluas nkauj xwb puas yog? Yog hais tias wb lub neej piam na nej puas lam, wb tej nyiaj no nej puas them, nej cov npias xwb nej xav hais tias yuav ua tau wb lub kev sib hlub puas no los? Ho yog cia li cem lawv taw tes nkig hais tias kom mus tsev tam sim ces cia li mus xwb, lwm zaus mas tsis tseem tuaj ntxiv lawm, yog hais tias tseem tuaj ntxiv thiab mas tsis txaus siab li no ntag. Ub, ua heev tsis heev peb leej twg cheem los yeej cheem tsis tau. Hais rau nws hais tias koj niam txhob hais li koj mas. Lawv tuaj no tuaj pab wb txhawb nqa wb xwb es koj hais dab tsi li koj no los nws hais tias cov niag phooj ywg zoo li ntawd tsis toob toob kas kom lawv txhawb nqa, niag neeg no mas yog neeg tsis txim txiaj tuaj xuas kom yus tus txiv mus ua qhov liam xwb. Nws hais nws zaj mas nws qhuas nws yog tas zaj tas zog nws. Ces kuv niam txawm hais tias nyab, saib yog hais tias koj tsis tau maj siv koj tus thiab lauj, koj tus los yog hais tias coj los npaj yug me nyuam, coj los hu me ab plig xwb lauj no ces tam sim no kuv ho maj maj tis tes tis taw thiab ces muab koj niag rau kuv ua neeb kho koj txiv tso. Hnub puas yog hais tias koj tau me ab lauj no ces kuv mam li mus nrhiav ib tug los rau koj hu plig. Kuv niag poj niam tsis niam kam nws teb loo rau kuv niam hais tias niam tsis tau os, tus npua no yog kuv niam tais lawv muab rau kuv. Es yog hais tias kuv li ces tau kawg los mas niam, tab sis no es yog kuv niam tais lawv muab rau kuv es tsam kuv muab rau koj ces kuv niam tais lawv hais tias ua cas nim yuav saib lawv tej tsiaj tsis muaj nuj nqis kiag es nim yuav muab coj los sib ua dog ua dig. Lawv muab kuv coj los tu es kuv saib lawv tej khoom mas niam yog dog yog dig xwb es xav pub leej twg los niam pub no ces tsam kuv niam lawv tu tu siab, koj txhob xav li cas mog. Es tej zaum ntshe kuv yuav tsis kam, yog koj yuav mus nrhiav lub no los koj mam li mus nrhiav tus nraud thiab, tsis tag ntawd koj twb muaj cov loj loj ces muab koj cov loj loj kho txiv kiag los mas, pheej khuv xim dab tsi na. Yus tus txiv ne, muab cov loj loj kho kiag los a, es haj tseem yuav khuv xim thiab, ho tsis yog li ntawd ces kuv tus kuv tsis kam na. Kuv niam npau taws kuv niam teb ntua thiab ntag los lawm. Niag tsov tom niag nyab cuaj khaum, yog kuv paub siab dub npaum ko, kuv tsis tso kuv tus me tub los yuav koj kiag nyab txiv tub, koj tsis pub los tsis ua cas, ua tsis tag rau koj tus li, mas mus qiv nruab zog los tau. Qhia koj paub hnub no lawm tod, kuv tus no tsis ua koj qhev, koj cia li mus tshem koj tus me npua nram kuv lub nkuaj saib saib tam sim hnub no kiag nawb. Kuv niam cem kiag kuv tus poj niam tag nrho ntag ces kuv poj niam mas siab kub tiag tiag, nws thiaj li tau teb kiag rau kuv niam txiv rov qab hais tias, tsov tom niam pog pog dav, txawm yog phem npaum li koj ntag thiaj tsis muaj leej twg los kam ua koj tus nyab, kuv tus no ntshe yog ntawd tag thiaj tau nkag los ua koj qhev. Poj dab phem qiv tsis tau npua, tseem yuav muab kuv tus ntawm no coj los rho ua dog ua dig, ceev faj tsam koj maj kuv rig os. Thaum ntawd mas nkawd heev tiag tiag, muab kiag daim tiab khuam kiag saum plab lub nrig tom ntej lub nrig tom qab, nkawd yuav sib pe zoo nkaus me es yuav tso pam thawj, kuv kuj txhawj txhawj tsam nkawd sib ntaus, kuv kuj kheev nkaus kuv me poj niam, nws kuj tib ntiag xa wb thoob nrho, nws xa luj taws xa nrov npawj kuv lub me plab mog, xa kuv zaum zuav mas mob tas siab nrho li lawm. Ua tub, koj puas cas os?